Badut lah bener-bener kepala gue dibikin pusing. Uh-oh. Wih, seru nih. Mana ondel-ondel kok sendirian aja ya. Wih, ayo Del. Wait, wait. Teman kita udah kemana nih, Del? Ya. Was, what is it, Del, Del? Waduh, lu kecil banget sih, Del. Susah banget diajak ngomongnya lu. Ah, lu tenang aja lu. Ntar gue cari lu temen lu, no. Ondel-ondel si gede. Wih, ondel-ondel lu. Mana ya? Wih, temen lu kemana tadi gue cari ya? Katanya ada janjian nih di sini nih. Ya kemana ya? Ya kan? Ya, iya udah. Ntar kita tunggu. Lu, lu, di sana lu. Wih, kagak ada. Kagak ada. Di sana lu kita tolongin dah. Ayo dah. Berangkat. Widih. Mantap. Waduh, mobil gua kena koreng. Waduh, ya kagak nanjat. Ya oleng-olengan tuh supir itu. Waduh, jadi dehem berbeda. Mantap banget ada truk oleng gua nih dia. Ayo. Waduh, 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 ya oleng nih keberatan muatan. Wait, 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 belok, belok, belok kiri, belok kanan. Boleh aja kemana, ke kiri, ke kanan juga boleh aja. Ayo, jalan truk oleng. Elah, elah. Aduh, keselakaan ini. Kebanyakan gerung ini mobil ini. Oke, jalan terus, jalan. Ayo, ayo, laju, laju, terus, tenang aja. Terus kita main, truk oleng kita jalan terus. Waduh, laju, melaju. Wih, mantap nih. Waduh, yang Indonesia. Awas, awas, kiri kanan, kiri kanan. Kita lihat-lihat. Waduh, waduh, wih, waduh. Wih, ya. Waduh, mobil truk oleng lu bagus tuh. Wih, jangan badut. Waduh, ini punya gua. Lu sih, udah itu mah boneka ondel-ondel. Iya deh, lu kan pasangan lu nih ondel-ondel. Tuh, kasih gue itu, gue pinjam itu. Truk oleng lu itu. Ya ilah, lu sombong amat sih. Ya ilah, wah, badut, waduh itu punya gua, lu bawa lari. Ya, pinjam. Ya iyalah, lu begitu amat sama temen lu. Ya, wah, badut, aduh, masa sih gua ondel-ondel main ondel-ondel, dot. Ya, iya udah deh, gua pinjam dulu. Ya, aduh, bangunin, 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 bangunin. Ya, Del, ya, lu mah dikejar jatuh lagi mulu. Truk oleng lu, ya, lu mah bener-bener, Del. Minjemin malah lu jatuh. Ini, ya udah, brrrr, brrrr. Waduh, jalannya kecepatan. Waduh, iya, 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 iya. Wih, waduh, kenapa sih gua ribet seluruh sih? Deh, woi, woi, badut, badut, sini dulu, sini. Wah, lu bener-bener dah. Itu punya gua. Lu minjem jangan lama-lama. Iya, udah. Gua pinjam dulu. Woi, lah, lah, lah. Lu jangan bawa muter-muter lah. Lah, pala gua sempoyongan ini puyeng. Ya, aduh, aduh, badut, woi, Del, ya, ya. Kita jatuh bareng lah jadinya tuh. Aduh, waduh. Ondel-ondel, aduh, bener-bener nih. Truk oleng lu itu, aduh, bikin kepala pusing. Kan gua udah bilang, itu punya gua. Ngapa lu ambil? Aduh, aduh. Ya elah, badut, badut. Aduh, Del.